Helo, fe enw I yw Roger Thomas, dirprwy Brif Swyddog Tân, Gwasanaeth Tân ac Achub, Canolbarth a Gorllewin Cymru. Pleser o'r mwyaf gennyf i gyflwyno ein cynllun corfforaethol 2021 i 2026 drafft. Ein nod yw bod yn arweinydd byd o ran ymateb i argyfyngau a diogelwch cymunedol, ac mae ein cynllun corfforaethol yn amlinellu'r modd ar ydym yn bwriadu diwallu anghenion y cymunedau ar ydym yn ei gwasanaethu, a hynny drwy'r ddarparu gwasanaeth o ansawdd uchel. Felly, pam ar ydym yn yngyhori? Yn unol â canllawiau a nodir y mesur Llywodraeth Leol Cymru 2009, mae'n ddyletswydd arnom i gael cynllun corfforaethol ar waith sy'n sicrhau ein bod yn gwneud cynnydd yn unol â'n hamcanion, yn gwella ansawdd ein gwasanaeth, yn gwella argalaidd gwasanaethau, yn lleihau anghydraddoldeb wrth gyrchu ein gwasanaethau neu elwau ohonynt, yn sicrhau datblygu cynaliadwy, yn gwella effaith lonrwydd, yn arloesi. Mwyn cyflawni ein dyletswyddau statudol a gwireddu ein gweledigaeth, rydym wedi datblygu 4 nod strategol drafft, sef ein pobl, ein cymunedau, ein hamgylchedd ac ein dysgu. Rydym yn hyderus y bydd y nodau strategol yn amcanion gwella a lleisant yn ei galluogi i gyflawni ein dyletswyddau statudol a datblygu ein gwasanaeth ymellach i ddiwallu anghenion y dyfodol. Dyma eich gwasanaeth chi, ac rydym am glywed eich barn ar ein nodau strategol a'n hamcanion gwella a lleisant arfaethedig. Rydym yn croesawu eich safbwyntiau mwyn ein helpu i liwio a gwella eich gwasanaeth tân ac achub, a hynny mwyn parhau i ddarparu gwasanaeth effeithiol ac effeithlon o radd flaenedd, a fydd yn eich cadw chi a'ch teuluoedd yn ddiogel. Defnyddir eich adborth i lunio'r cynllun corfforaethol 2021 i 2026 terfynol, a fydd yn cael eich gyhoeddi ym mis Ebrill 2021. Mae'r amgyrhoriad ynghylch eich cynllun corfforaethol 2021 i 2026 drafft ar agor am 10 wythnos ac yn cau ddydd Gwener 4 Rhagfyr 2020. Gallwch lawrlwytho'r gopi o'r cynllun drafft o'r gwefan. I gael ragor o gwybodaeth, ewch i www.tan.gk.gov.uk.